Yalo, shalo. Yalo, shalo. Yalo, shalo. Yalo, shalo. Yalo, shalo. Laupäeva live hakkas pihta. Nüüd. No tšau, kuidas läinud on kõigil, kes ainult mind ainult laupäeviti tuleb vaatama. Loodetavasti on kõik hästi. Kuigi noh, ma ei tea, kas niimoodi saab üldse olla, et kogu aeg on kõik hästi. Ikka meil kõigil on tõusud ja mõõnad. Küsi üks number, 1.39 on eesti keeles ja inglise keeles 53-ni, kui soovid inglisekeelset. Tule ütle tere ja küsi oma number. Ja tänane teema on jah. Nii kui ma seda videot tägin, nii ma teadsin, et see on minu järgmine teema. Sellepärast ma postitasin ka teema päris kiirelt juba selle nädala keskel kuskil. Tšau tiivi, näen, et sina vaatad. Kõik, kes veel ei ole, kes on nüüd jõudnud, kes enne ei näinud seda, küsige ma number. Eesti keeles on 39, nii need on, ma kutsun need emotsionaalseteks kommideks. Ja kui soovid inglisekeelset, siis on 53, nii et siis kirjuta sinna juurde IK või midagi sellest, et ma saaks aru, et see on inglise keeles. Ja ma teen aegajalt reklaamipause ka, et kui vahepeal nagu olete küsinud numbreid ja siis aga ma nagu räägin teemas sees, siis tšau Rita, et sina vaatad ka. Et siis ma teen reklaamipause ja loen need mõnusad kommid ette. Mu enda number on täna. Tšau Riina, näen, et sul on 13 ja tiivil on 28. Minu enda number on täna 15. 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15 on mulle, mille eest oled tänulik just praegu. Ma olen tänulik selle, ma olen tänulik väga paljud asjades. Ma olen tänulik, et ma olen Costa Ricas. Ma olen tänulik, et mul on õhk, mida hingata. Ma olen tänulik, et mul on vabadus. Ma olen tänulik, et mul on inimesed ümber ringi, kes mind armastavad. Ma olen tänulik, et mul on inimesed, kes soovivad teada neid asju, mis minu jaoks on ka olulised. Aitäh sulle, kes sa siia tulid vaatama seda. See on väga äge teema. Ja see on, minul endal oli väga palju seal, nagu kui ma seda ette valmisin. Vau, ahaa, just, just. Et, aitäh, et tulid vaatama. Riina 13. Nii Riina, mis siis kui sina, olles sinu tõeline sina, Access Consciousnessilt, mis siis kui sina, olles sinu tõeline sina, on kingitus ja muutus, mida see maailm vajab? Väga hea. Ja 28 tiivile. Tiivi, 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 tiivi. Minu maailm hoolitseb minu eest. Aa, mulle meeldib see. See on üks minu mantratest. See on nii hea. See on sama, see läheb samasse kategooriasse nagu see, kes vaatab Abraham Hicksi. Tema on, ta teeb ingliskeeles kanaldab, siis see on ka, seal on see everything is working out for me, mulle juhtsalt meeldib see. See nagu annab selline mõnusa tunde, minu maailm hoolitseb minu eest. Joanna, Liisa, näed, et sa oled tulnud. Et küsige hea oma numbrid, kes veel ei ole küsinud ja tänane teema on siis jah, oma väe tagasi võtmisest, et deal alustabki sellega, et see asi on võim, vägi, et see on energia. Tšau Heli, näen, et oled 17 küsinud. Ma lasen nüüd natukene veel koguneda ja siis ütlen jälle, teen ühe väikse reklaamipausi varsti, nii et küsige ma numbrid ära. Et mis on väe võimu definitsioon? See on loomupärane võimekus. Loomupärane võimekus. Luua, suunata, algatada, mõjutada ja teha midagi, et tuua esile midagi, mida me tahame. Ot see on vägi võim. Ja vägi on kaasa sündinud kõikidele eksisteerivatele olenditele siin maa peal. See on midagi, mis meil kõigil on olemas. Et seda ei saa keegi meilt ära võtta. Ja see ise enesest on suurepärane. Asi on selles, et kuidas me seda väge kasutame. Sest väge ehk võimu saab kasutada hävitamiseks, saab kasutada kahjustamiseks, aga ei pea. Seda saab kasutada ka hea tegemiseks. Nõpselt nii nagu iga asjaga, nagu väga paljudel tšau ülle, näen, et sinu number on 7. Et väga palju ju, noh, samamoodi on ju, inimestel on ju rahaga seoses igasugused, ma olen sellest teinud. Ja väga paljud inimesed räägivad sellest, et raha on lihtsalt vahend, et raha ei ole hea ega halb. Raha saab kasutada heaks, saab kasutada halvaks. Samamoodi on nagu vägi, meie vägi, mis me sellega teeme, sõltub meist endast.
kas me kasutame seda heaks või halvaks . ja siis ta ütleb seda , et aeg-ajalt leiame me kõik ennast situatsioonides , kus me tunneme ennast võimetuna looma , tegema , suunama , mõjutama , tegema mida iganes , et tuua esile seda , mida me soovime . ja et sel hetkel ja me tunneme , et me ei kontrolli olukorda , et meil ei ole võimu , meil ei ole väge ja me oleme teiste võimuses . Tšau , Liisu , jõudsi , tšau , Aurora , hei , Scott , ask your number . 8 Aurorale näen . ja sellisel aegadel , kui meil on selline tunne , on täiesti nagu , see on nagu lausa nagu , kuidas ütled , nagu frustrating , vihastav , ma panin , aga sellel on tegelikult nagu parem sõna ka nagu , kui inimesed ütlevad , et oh , sa oled liiga palju oma väge ära andnud , sest noh , esiteks on see meie võimetuse reaalsuse mittevalideerimine , ehk siis meie tunded , emotsioonid , me tunneme , et me ei ole valideeritud sel momendil . I see your number 27 , I am gonna say right now . ja paljud olud , et see on nagu selle reaalsuse , meie reaalsuse mittevalideerimine , kus nagu olukord on meie kontrolli alt väljas . ja samamoodi ei ole see enamustele inimestele loogiline , kui nagu miks , sest me ei ole teadlikud sellest , et me midagi ära anname kellelegi . et seepärast ongi oluline mõista , et oma väe tagasisaamine on lihtsalt arusaamine , mõistmine , et meil on see vägi , et meil on võim . ja nüüd siis Tiil ütlebki , et ilma pikema sissejuhatuseta jagan teile siis näpunäiteid , kuidas seda väge ära tunda . reklaamipaus . nii et hakkame siis numbreid ütlema , nii vaatame , kus siin oli , 17 oli vist heli . heli oli 17 . 17 , 17 , 17 , 17 . millise koostisosa sa oma ellu lisaksid ? millise koostisosa sa oma ellu lisaksid ? kas sa lisaksid rohkem naeru , rohkem lilli , rohkem küllust , raha või mida sa sooviksid lisada oma ellu , siis keskendu sellele energiale , loo seda energiat . Ülle , 7 . 7 , 7 , 7 on üks minu lemmikutest . maagia on uskumine iseendasse . kui sellega hakkama saada , on sulle kõik võimalik . see on täpselt tänasesse teemasse , aitäh , et sa küsisid , täpselt see ongi tänane teema . nii , Aurora küsis 8 . kas 8 on Oscar Wilde'ilt , ole sina ise , see on ka tänane teema . ole sina ise , kõik teised on juba võetud . aitäh südamete eest ka . nii , Scott 27 , 27 for Scott , right now are you hearing me ? Creativity is intelligence having fun . Have fun , let your intelligence have fun , Scott . tšau , Helina , näen , et oled vaatama tulnud , Pillekas , tšau , 6 , number 6 Pillekale . number 6 Pillekale , kas sa kuulad oma sisemist last , ma tean , et sa kuulad ja kuulage edasi , see on nagu võta seda kui seda meil nagu kinnitust , sa oled õigel teel . ja Helina küsib 23 . ja siis lähme natukene , siis hakkame edasi tegema . muidugi , ega siis ei pea nagu , kui sina nagu sinu number on midagi muud , siis sa võid võtta kõikid need energiad vastu , mis ma siin ütlen . 23 , siis oli Helina . Helina , see on Mars Trolli Curtainilt üks minu lemmikutest , jälle aeg , mida sa naudid raisata , ei ole raisatud nagu raiska , aga peaasi , et naudid , kui sa naudid seda raisata , siis raiska , see ei ole raisatud . ja Liisule number 8 . seesama , ole sina ise , kõik teised on juba võetud . hästi küsitud . aitäh , Liisu . nii , jätkame siis ja vahepeal , kui nüüd küsite , küsige edasi numbreid ja siis tuleb jälle uus reklaamipaus , siis saame jälle uusi numbreid öelda . aga nüüd siis esimene asi , mida Teal soovitab . sul on vaja teada , et vaba tahe on sinu eksisteerimises absoluutne . Vaba tahe on sinu eksistentsis absoluutne . on võimatu , et keegi selle sult ära võtaks . inimesed võivad olla võimelised ära võtma valikuid , aga nad ei saa ära võtta sult valimist .
põhimõtteliselt kõik, mida keegi sulle teha saab, on survestada su vaba tahet. Nii lootuses, et kui nad seda teevad, siis sa kasutad oma vaba tahet, et valida nii-öelda nõustuda või alistuda. Aga nad ei saa seda ära võtta. Sa ei saa oma vaba tahet kaotada, isegi kui sa seda tahaksid. Sa võid kasutada väljendeid, nemad sundisid mind seda ja teist tegema. Aga seda siis ei tööta, sest neis olukordades nad tegelikult survestasid sind nii, et sa kasutasid oma vaba tahet, et teha nii, nagu nad soovisid. Kui me selle teadlikkuse endale vastu võtame, siis see on väga suur samm juba meie enda jaoks. See tähendab seda, et igas situatsioonis, kus me enda oma elus leiame, on meil vaja küsitleda, kus me arvame, et võim on. Kus võim on? Pillekas viitsid selle siia kirjutada või? Küsida endalt, kus võim või vägi on. Kus on võim või vägi? Mõned teist teavad, mõned mitte. Et Tiil oli oma varases nooruses piinatud. Ta oli ka päris karmilt piinatud. Ta mõtleb lapsepõlves ja teismelise. Ja ta ei pea silmas, nagu ta ise ütleb ka praegu. Tšau Merelle, küsi ka üks number. Ta ei pea silmas metafoorilist piinamist, vaid tõelist otsest füüsilist emotsionaalset, seksuaalset ja mentaalset piinamist. Ta oli ikka karm oli. Ma võin selle kohta võib-olla ka ühe video teha üks kord. Tegelikult on selle kohta üks artikkel juba kuskil keegi avaldas. Nii et ta teab täpselt, mida see tähendab, et keegi survestab sind piisavalt, et sa valiksid alistuda kogu selle valu pärast, mida nad sul, mis sul osaks saab. Siil teab, et piinajad kasutavad su ahilluse kanda, et su nõrk, et siis, ehk siis sinu nõrkuseid enda tahtmise saamiseks, et sa valiksid alistuda. Meil on kombeks, meil inimestel on kombeks öelda, et keegi pani meid midagi tegema, aga tegelikult nad ei teinud seda. Selleks, et sellest kontseptist täielikult aru saada, on siil meiega ekstreemne. Ta toob sellise näite. Vaata ajaloos tagasi. Ja siis sa näed, et on olnud palju selliseid inimesi. Tšau, Anneli, küsi ka üks number. Näed, et on palju inimesi, kes on pandud situatsioonide, kus nad on olnud sunnitud alistuma või valima surma. Ja nad valisid surma. See on ka valik. Aitäh, Pillekas. See on valik, mille nad said teha. Nüüd Tiil, siis räägime piinamisest. Tema ise kaasa arvatud paljud inimesed, kes on pandud situatsioonidesse nagu vangistus, füüsiline piinamine ja valu, kes said... paljud inimesed, kes olid pandud selleste situatsioonidesse ja võib-olla mõned teist ka, said aru, et isegi kui nende füüsiliselt kehalt võeti valikud ära, ei võetud seda ära nende meelelt, nende mõistuselt, nii et nad said teha, mida nemad ise valisid oma mõtetega. No, mõtle ise, nagu mõtleme nagu mingitele filmidele ja värkidele, kus on ka nagu inimene on vangistuses või niimoodi, ta hakkab planeerima oma põgenemist. On ju. Ehk siis tema mõtted on tema oma, keegi ei saa neid ära võtta. Ja point ongi selles, et neil on valik. Mitte keegi ei saa seda ära võtta, keegi teine ei saa kontrollida sinu valikut. Võrreldes nüüd ta tuleb tagasi nagu sellesse natukene rahulikumasse maailma, kus me siin ehk elame kõik. Et võrreldes nende ekstreemsete situatsioonidega peaksid see olema võimeline nägema oma valikut kaasatuna igas situatsioonis, kus keegi sind survestab, et sa valiksid seda, mida nemad tahaksid, et sa valiksid. Enamus inimesi ei tea, et surm iseenesest on valik. Siia ilma tulles on meil kaks perspektiivi punkti. Sinu ajutine olemus ja sinu mitteajutine olemus, ehk siis sinu kõrgem olemus. Tegelikult on mõlemal sellel perspektiivil vaba valik, vaba tahe. Selleks, et tõeline surm saaks ilmneda, ehk siis, et sa päriselt sureksid, peavad mõlemad need perspektiivid olema joonduses surmas. Ma loodan, et make sense'i. Need peavad olema ühel meelel mõlemad perspektiivid, nagu mul oli siin üks sõber on mul siin, Janet, kes rääkis ka, et tal oli ka mingi aeg oma elus oli niimoodi, et persse, ma ei taha enam elada, ma tahan ära minna ja siis
ja siis ta peaaegu , ta sattus mingisse autoõnnetusse ja värki , aga siis ta tegelikult otsustas ümber . Ta tegelikult ei olnud valmis surema ja siis ta pääses sellest . ja võib-olla on meil kõigil siin mõned siuksed asjad , mis on olnud meie elus , kus tegelikult me ei ole olnud päriselt joondatud surmaga . nii . ja siis ta ütleb , et väga tihti on inimesed langevad kooma just tänu sellele , et tegelikult see teine perspektiiv ei ole joonduses surmaga , siis jääb sihuke vahepealne , sa oled seal vahepeal . ja mis ta siis ütleb , sa võid leida end situatsioonis , kus keegi kasutab oma võimu , et survestada sind nii palju , et sa kasutad oma vaba tahet , et valida alistuda . ja keegi ei saa sind selle eest valeks mõista , et see , et mina praegu siin ka , ma nagu ütlen kohe , et diil ei pea sind valeks , kui sa seda teed . et samas situatsioonis valiks igaüks samamoodi . et sul on täielik õigus tunda , et see on äärmiselt ebaõiglane ja super perses . tema ütleb super fakt . et inimesed kasutavad oma võimu sinu vastu . aga tšau , Merelle , näen 16 . ära kunagi aja seda sassi oma vaba tahte kaotamisega . see on lihtsalt selle survestamine , et sa ei ole kaotanud seda , seda lihtsalt survestatakse . Number 2 . ütlen vahepeal numbrid või ? siin rohkem vist ei ole , praegu on Merelle ainult või ? Merelle 16 või ? no ütleme vahepeal Merellele numbri , number 16 ja siis läheme number 2 juurde . karm teema on ju ? noh , kuna Tiil on tõesti , tal oli tõsiselt raske lapsepõlv ka , et siis ta lähebki nagu tõsiselt sügavuti kõikide asjadega , ta ei tee väga pealiskaudset uinamuinat , et ta lähebki päriselt sügavuti , sellepärast mulle õudselt meeldib , et Tiili õpetused ka . Nad on tõeliselt sügavuti ja ta annab nagu tõeliselt häid nõuandeid . nii 16 , millal sa saaksid täna minna lasta , et teha ruumi millelegi uuele oma elus ? Merelle . ja kõik võivad seda mõelda , on ju , ei ole nii , et ainult Merellele . millal sina saaksid täna minna lasta , et teha ruumi millegi uuele oma elus ? nii siis number 2 . number 2 , leia ühendus reaalsusega ja aktsepteeri , mida vaja , nii kiiresti kui inimlikult võimalik . sinu ainuke ligipääs isiklikule väele on reaalsuse nii-öelda vastuvõtmine . ma kohe toon ühe näite , tuli praegu pähe see ilusti . ma mäletan seda , mul oli nii hea meel seda näha , kuidas , kui ma kunagi , ma Belize'is , ma elasin Belize'is ja ma tahtsin minna oma asju müüma ühele suurele laadale . ja siis ma pidin selleks minema kõigepealt nagu sellesse linna , mis oli minu lähedal ja siis sealt linnast järgmisesse kohta , mille nimi oli , ei mäleta praegu . ja aga ma nägin selle järgmise linna või järgmise koha teeviita , siis kui ma bussiga juba läbi linna sõitsin , enne kui ma bussijaama jõudsin ja ma nägin teeviita ja ma teadsin , et sealt läheb otse tee selle tee peale , et siis ma ei kaota nii palju aega , ma nagu kartsin , et ma jään bussist maha või midagi siukest , see buss pidi vist minema üsna täpselt või midagi niimoodi . ja ma läksin bussist maha ja läksin mööda seda teed ja siis mingi aeg ma nägin kahte suurt bussi seisma ja mõtlesin , äkki ongi need bussid või siis vähemalt ma küsin , et kas on need bussid . näen Anneli 6 . ja ma läksin , küsisin selle bussijuhiga , üks bussijuht , kes seal oli , et kas see buss viib sinna sellesse asulasse , siis ta ütles , et ei , et selleks , et sa sinna saaksid minna , mine tagasi , kus sa praegu tulid , mine bussi peale , mis viib sind bussijaama ja siis sealt lähed selle teise linna bussi peale . tšau , Eve 27 , näen . ja siis ma ütlesin talle ei , et ma just tulin maha sealt bussist ja nüüd ja see oligi nagu minu jaoks oli see , et ta nii kiirelt mulle , vot seda ma nägin Belize'is hästi palju , kuidas nii kiirelt üllitus ümber , ta lihtsalt mõtles korra . okei , ta ei hakanud mulle loengut pidama , nagu eestlased oleks teinud . võib-olla mina ise oleks teinud . mis sa lollakas siis maha tulid , sa oleksid pidanud seda minema , ehk siis hakata selle kohta mingit lugu rääkima , nagu rääkima , kui loll ma olin ja kõike seda nagu nämmutama . ta ei teinud , ta jättis selle kõik vahele . ja ta ütles , okei , siis jätka mööda seda teed , kus sa praegu oled , kuni sa jõuad järgmise suure maanteeni ja sealt lähevad ka bussid sinna . ja ma tegelikult olingi õigel teel ja
vot see on see , mis nagu , mis mulle õudselt meeldis . ükskord meil oli nagu ka , meil tuli tulekahju . Fireheart läks põlema , ehk siis see tulekolle . ja kustutasime selle ära ja kõik ahetasid ja vaatasid seal ümber , aga ema ehk siis minu boyfriend'i , tollase boyfriend'i ema ei jäänud seda vaatama ja mõtisklema sellele . kohe hakkas ehitama uut Fireheart'i , sest tal oli vaja süüa teha . ta ei hakanud nagu , oh nüüd ei saa ja mis nüüd kõik . kohe valmis nagu selles mõttes leia see nagu lepi selle reaalsusega ja aktsepteeri , mida on vaja nii kiiresti , et sa saaksid edasi minna . ja nüüd ta räägibki selle kohta veel , et kui me kasutame oma vaba valikut , et avaldada vastupanu sellele , mis on , ei ole meil väge . see on raisatud energia . me oleme alati mõjutatud teiste poolt ja võitleme selles situatsioonis selle asemel , et teha koheseid kohandusi sellele vastavalt . näide , ütleme , et keegi keeldub nägemast ja aktsepteerimast , et majandus on kokku kukkumas . ilmselgelt teevad nad valikuid , mis ei ole väästatud valikud , eks ole . Nad keelduvad uskumast , järelikult nad proovivad mingi , teevad mingeid asju , mis tegelikult neile ei panusta . et sa mõistaksid seda veel sügavamalt , kujutle , et sa mängid malet . kujutle , et sa mängid malet , kasutades aega , et mitte tulla reaalsusesse , keeldudes midagi tunnistamast , on absoluutselt sama mõttetu kui males peale teise mängija käiku raisata aega eitamisele , et nad selle käigu tegid . keelduda aktsepteerimast fakti , et nad selle käigu tegid sedasi sa kaotad malemängu . eks , tšau Kaja , küsi ka üks number ja tšau Leili ka , küsi ka üks number , kohe tuleb reklaamipaus , siis ma loen ette . et sedasi me kaotame malemängu , tuleb teha , võta vastu see reaalsus , nad tegid selle käigu , nüüd sa saad teha oma vastukäigu . et see tähendabki seda , et meil on vaja tunnistada hetketõde ehk siis alistuda hetketõele . nüüd ta toob välja , alistumine situatsioonile endale on erinev alistumine tõele situatsioonis . vaata , kas jõudis kohale . alistumine situatsioonile on erinev sellest , kui sa alistud sellele tõele selles situatsioonis . et sel momendil , kui sa alistud tõele , oled sa võimeline tegema need otsused mõtete , emotsioonide ja tegude kohta , mis panevad sind tagasi väe või võimu seisundisse . seoses sellega , mida sa selles situatsioonis tahad . et sellest rohkem aru saada , võid vaadata Tiili videot How to call bullshit on denial ja reality . ma ei ole neid videosid veel tõlkinud , nii et need on inglise keeles , et kes saab inglise keelest aru , siis How to call bullshit on denial ja reality . nii , teeme reklaamipausi jälle nii , kes meil siin olid ? Anneli Kuus . kus , kas sa kuulad oma sisemist last kuula oma sisemist last . 27 Evele . 27 vist ka juba , ei ole , 27 on hea number . kõik nüüd , kõik , kuula . kui mul oleks 1 000 000 eurot tunneta seda , sa lähed oma pangakontot , sa lähed vaatama pangaarvet ja sa vaatad , mul on 1 000 000 eurot . mis tunne see on , tunne seda tunnet , tunne seda tunnet , tunne neid emotsioone mis tunne see siis on ja Leili 17 17 17 17 , millise koostisosa sa oma ellu lisaksid , see on ka juba täna küsitud . see on nii huvitav , ma olen tähele pannud , et väga paljud numbrid korduvad . ja turu peal ka , kui ma teen oma neid emotsionaalseid komme , siis väga palju inimesed küsivad nagu ühel päeval just seda numbrit rohkem . et millise koostisosa sa oma ellu lisaksid , Leili , mida sa sooviksid oma ellu luua ? Nonii , jätkame vä ? Number 3 , kes veel ei ole küsinud oma emotsionaalset kommi , siis küsige ära . oh sa , mul siin läks päike nii kirkaks . meil on küll vihmahooaeg , aga . nii number 3 , kui me tunneme ennast jõuetuna , võimetuna , oleme me hüperfokusseeritud sellele , mida me ei saa teha , pane tähele . umbes nii nagu universum meie ümber hakkab uksi ja aknaid meie nina ees kinni paugutama . ja meie prõmmime ustele ja akendele , lootes , et kes iganes selle ukse või akna sulges , mingil moel halastab meie peale ja selle uuesti lahti teeb . aga see on ka raisatud energia .
sest see sõltub sellest, et keegi teine teisel pool otsustab, et see on nende parimates huvides seda uuesti avada. Paned tähele. Ja see on taas kord oma isikliku väe paigutamine kellelegi teisele. On palju väestavam otsida, millised uksed ja aknad võivad olla avatud, alternatiivsed uksed ja aknad. Siis ta toob välja, et sa võid olla võimeline oma väge omama, püüdes neid veenda, et see on nende huvides avada neid uksi ja aknad. Et see on mõjutamise ja veenmise vägi, aga on vaja, et sa saaksid aru, võib nii olla, et palju kasulikum on otsida teisi uksi ja aknaid. Nii siis pikk jutt lühidalt, kui tahad oma väge võimu omada, siis on sul vaja mõelda sellest, mida sa saad teha, mitte sellest, mida sa ei saa teha. Kuidas sa saad mõjutada, kuidas sa saad suunata, algatada või teha midagi, et tuua esile seda, mida sa tahad. Mis siis oli definitsioon võimule, väele. Power. Number 4. Ole endale truu. Sellest on kriitiline aru saada. Sa pead olema super jõhkralt aus iseendaga. Mitte keegi teine ei saa kontrollida, kuhu sa oma energia paned. Mitte keegi. Energia on fookus. Energia on sinu teod. Tegutsemine. Kuhu sa seda suunad, ei saa olla dikteeritud kellegi teise poolt väljast poolt sind. Kõik, mis nad saavad teha, nagu me juba oleme eelnevalt rääkinud, on survestada sind piisavalt. Et sa valid panna oma energia kuhugi, kuhu nemad otsustasid, et see neid teenib. Ja räägime hetkeks pühendumisest. Et millelegi täielikult pühenduda on vaja panna kogu oma energia sellesse. Seega, kuidas sul on isiklik väestatus? Sa paned kogu oma energia sellesse, mis on tõene sinu jaoks. Sa paned kogu oma energia sellesse, mis on tõene sinu jaoks. Pane see sellesse, mis on sulle oluline. Millel on sinu jaoks tähendus, mis on sinu jaoks tähtis. Teiste sõnadega, sinu vägi seisneb selles, et oled endale truu nii palju kui võimalik. Sinu väärtused, mis on sulle tähtis ja tähendusrikas, sinu jaoks spetsiifiliselt. See nõuab võimsat autentsust. Et sellest rohkem aru saada, siis on tal video How to be authentic, mille ma olen teinud siin samas lehel Piret Firefairy eesti keelse, kuidas olla autentne. Mine vaatas üle. Nii, number 5. Saa aru, et see on fraktaalidele põhinev universum. Ma vaatasin, mis asi on fraktaalid. Fraktaalid on siis põhimõtteliselt see on kujund, mis koosneb samasugustest kujunditest. Ehk siis näiteks suur kolmnurk, mis koosneb ka samasugustest kolmnurkudest. Ehk siis see on samasugune. Ja kui sa tõesti saad aru, mis mina ja Tiil just praegu ütlesime, siis see on sinu võti kogu isiklikule väele, mida sa võid oma elus ette kujutada. Kõik, mis on sinust väljaspool selles universumis, on korduses sinu sees. Mida see tähendab? Kui sa tunned võimetuna millelegi väljaspool, on sul tegelikult seespidine probleem sama asjaga. Kas pole? Aga sellele leidub rohtu. Mulle meeldib, kuidas ta ütleb aegalt. Sellele leidub rohtu, pole hullu. Kõik konfliktid, mis ilmnevad väljas pool, on konfliktid, mis eksisteerivad sinu sees. Ja kõigel on teadlikkus, millele sa saad ligi pääseda. Kui sa pöörad oma tähelepanu sellele, et tunda, näha, kuulda ja teada neid osi enda sees. Ja sellele, et lahendada neid sisemisi konflikte, ei tunne sa ennast enam võimetuna. Kui sa tunned ennast võimetuna sarimõrvarite suhtes, siis mida sa saad teha? Sa leia võimalus integreerida enda sees see sarimõrvar. Ja see, kes on sarimõrvari ohver nii-öelda, kes kardab saada, kes on vaste sellele. Siis meie sees on nagu energeetiline vaste nii sarimõrvari kui ka sellele, kes saab tapetuna see tema poolt.
ma just olen siin eile astusin kogemata kaks putukat surnuks ja siis ma tegelesin täpselt sellesama asjaga. No, ongi sarimõrvar, kaks putukat. Näiteks kui sa kardad viiruseid, siis leia viis enda sees integreerida need osad, kus on siis enda sees see, kes on sinu sees viirus. Ja see osa, kes on see, kes vastab viiruse poolt hävitatud saamise energiale. Ja näiteks nartsissist, kui sa võitled, kui sulle tundub, et nartsissistid on ühed igavesed tüübid, siis leia enda sees see nartsissist. Ja siis leia see osa, kes avaldab vastupanu nartsissistile sinus ja integreeri nad omavahel, loo ühendus nende vahel. Ta ütleb selle sama siin samas hiljem, aga ma ütlen kohe praegu ka, et minu just eelmine laupäeva laiv oli killustatuse teemal ja see on täpselt see, millest ma just praegu rääkisin. Ta veel ütleb siis selle kohta, et see aegruum, reaalsus, kus me siin elame, mida me oma koduks nimetame, on peegelkonstruktsioon. Ehk siis väline peegeldus muutub sellel hetkel, mil meie sees, mis iganes on peegeldatud, ehk siis meie ise muutub. See viib, ta ütleb, et see viib su, ta ütleb, et it will blow your mind. Ma tõlkisin selle, et see viib su katuse sõitma. Kui kiirelt see peegeldus välispidiselt muutub, kui sa tervendad oma suhted enda sees. Ja selle kohta ma olen tõestanud seda oma elus piisavalt. See on tõsi. Kui sa teed seda tööd, tunda ära asju, mille pärast oled närviline väljaspoolt. Kui sa teed seda tööd seespidiselt ja töötad sellega, siis mõtle, tunneta seda, kui palju rohkem väekamana sa ennast tunned. Ja siis hakkavad need, kui sa näed seda kõike välispidiselt muutumas. Ja see muudab kogu su elu, kuidas sa asju võtma hakkad. Sa ei hakka enam peeglit muutma, sa ei proovi enam peeglit lappida, vaid sa saad ise enda sees neid asju tehtud ja sa näed seda väljaspoolt muutumas. Kui sa näed ennast, ja siis ta ütlebki jah, et see video toobki, viitabki sellele killustatus üle maailmne haigus videole. Et selle ma tegin eelmisel nädalal. Siis tal on veel video parts work and how to do it. See on ka väga hea. See on see, kuidas siis nagu oma osadega. Ta nagu toobki otseselt välja, kuidas sa oma osadega enda sees saad teha. Nagu rääkida ja tööd teha. Nii et kui sa näed ennast kui kedagi, kellel ei ole mingit võimu välispidiselt, siis leia see enda sees ja integreeri see. Vot nii. Nii. Number 6. Pane ennast tagasi ise enda kätesse. Ta toob selle näite. Kujuta ette, et sa oled sügavas basseinis. Ja teised inimesed on seal koos sinuga. Ja need inimesed, sina vaatad neid inimesi ja sulle tundub, et neil on rohkem võimu. Ja nad on sinus suuremad. Sest noh, sügavas vees, nemad on sinus suuremad. Neil on rohkem võimu. Kuna sa endast kahtled, kuna sul puudub enesekindlus, siis sa ujud iga ühe juurde neist. Ja proovid nende kukile ronida, et nemad oleksid vastutavad selle eest, et sina ei upuks. Ehk siis sel momentil hoiavad nemad sind oma kätes. See on nende teha, kas sa upud või sa ujud. Ja sa saad neid süüdistada, kui sa upud. See võtab sinud surve ära. See on kindel. Aga see võtab ka su väe ära. Vaata, kus sa seda oma elus teed. Vaata, kus sa ootad, et keegi teine oleks vastutav sinu elu eest. Paned oma, kuidas vaata ennast, kuidas sa oled pannud oma elu nende kätesse ja loodad, et nad teevad sinu jaoks õigeid asju. Näiteks, ma toon siin nüüd näiteid, näiteks see, et me ootame palka bossilt, et boss vastutab selle eest, et meil oleks iga nädal palk. Selle asemel, et näha oma oskusi kui viisi oma küllust ise luua. Mis ei tähenda, et see on vale, et sa palgatöölinnast seda niipidi vaata. See on lihtsalt üks näide, kuidas me paneme oma vastutuse enda elu eest kellegi teise kätte. Siis on selline näide, et me ootame näiteks, et arst meid terveks ravib selle asemel, et võtta vastutus oma enda tervise eest. Et me ootame, et teised inimesed teeksid otsused, mis meie elu mõjutavad.
ja ka näiteks , et me teeme oma partneri vastutavaks näiteks muutuste eest . ehk siis meie partner peab muutuma , et meil oleks hea . ja siis võime uppuda võimetuna õnnetu olemisse , selle asemel , et aktiivselt suunda muuta või valida teine partner . selleks , kui sa näed ennast seda tegemas , siis on siin mõned küsimused , mida sa saad endalt küsida . kuidas saavad asjad , millest minu heaolu sõltub , olla minu kätes ? kus ma arvan , et selles situatsioonis võim on , täpselt seesama lause , mis enne Pillekas siia juba kirjutas . kus selles situatsioonis võim on ? vägi on . küsida lihtsalt , kuidas ma saan muuta seda situatsiooni , et võim oleks minu käes , et vägi oleks minu käes . sellised küsimused , ma võib-olla pärast panen need siia sellise kirja ka . inimesed , kes intensiivselt võtavad vastutuse omaks , on need , kellel on kõige rohkem võimu , kõige rohkem väge . nii , ja siis ta ütleb sellist asja sõnadel on uskumatu vägi , mida mina ka ikkagi nagu olen aru saanud , et see on täitsa tõsi , sõnadel on uskumatu vägi . vali need sõnad , mis sind väestavad , selle asemel , et kasutada neid , mis sult väe ära võtavad . ehk siis selle asemel , et öelda ma ei saa , saame me öelda ma ei tee seda või ma valin seda mitte teha . ja pane tähele , seal on vahe sees , energeetiline vahe , ma ei saa , on see , et sa tunnistad piirangut , mis tegelikult ei eksisteeri . üks variant või siis me ei tunne ära ja ei oma väekalt seda piirangut , et sellega midagi ette võtta . ehk siis , kui see on piir , siis kuidas ma saan seda teha mõnel muul viisil ? ehk siis me ei ütle , et see on piir ja ma ei saa seda teha , vaid et jah , okei , see on piir . mismoodi ma saan ikkagi minna sinna , kuhu mina tahan , teha seda , mida mina tahan . nii nagu kuidas ma manifesteerisin enda Beliisi mineku , üleüldse Eestist välja mineku , mul oli , see on jah , ma mäletan , mul oli kõik dokumendid ja raha , kõik varastati ära , mul ei olnud enam korterit , mul ei olnud enam mitte midagi ja siis õde ütles ka mulle , Piret , et unusta ära , et leia endale teine töökoht ja leia endale uus koht , kus olla ja saa oma jalad uuesti alla . ma ütlesin ei , mind ei huvita , kuidas , aga ma ujun sinna kasvõi , siis ma juba teadsin , ma lähen Beliisi , ma kasvõi ujun sinna . ma ei tea , kuidas , mul ei ole mingeid vahendeid . aga mul oli see , et ma tean , ma sinna saan ja siis vot siis sellest energiast me hakkame tegema asju , et nagu küsimagi , et kuidas ma saan seda teha , mida on selleks vaja . niimoodi-naamoodi . nii et muuda ära ka see , kui sa ütled , ta pani mind seda tegema , keegi teine pani mind seda tegema . näiteks selle asemel saame mõelda , ta survestas mind nii palju , et ma valisin seda teha . aitäh südamete eest või nende pöialde eest . et sinu sõnad , meie sõnad kujundavad viisi , kuidas me endast mõtleme , muide ja ümbritsevast maailmast ka meie sügaval alateadlikul tasemel , ehk siis kui me hakkame ise jälgima , kuidas me ütleme , kuidas me räägime . ja see kaasab ka seda keelt , kus sa süüdistad ja kus sa leiad vabandusi . kui sa ei oma väge , on sul kamaluga vabandusi , miks see asi , mida sa oled tahtnud , ei ole veel realiseerunud . miks seda ei juhtu , miks sa ei saa esile kutsuda seda , mida sa soovid ? nii et pane lihtsalt hoolega tähele , kuidas sa räägid , miks sa tegid mingid valikud või otsused , miks miski ei toimu , mida sa soovid , et toimuks . ja sa võid üllatuda , märgates , kui tihti sa leiad vabandusi . ega ma ei ütle , et ma seda ei tee , ma ikka aeg-ajalt näen ennast seda tegemas . ja kui ma ei näe , siis on hea , kui keegi ütleb mulle seda . ja tuleta endale meelde , et võttes endalt vastutuse , võtame me endalt ka väe . nii , veepaus . kuidas siiamaani tundub ? päris huvitav või mis ? ma tean , et enamus meist teavad kõiki neid asju
et see ongi rohkem nagu sihuke meeldetuletuse värk võib-olla. Nii et võtamegi seda kui meeldetuletust ja hakata ennast rohkem jälgima, kuidas me räägime, kuidas me mõtleme. Number 7. Tunne ära, tunne ja ehita üles oma enesekindlust. Tundes ennast enesekindlana on suur osa oma isikliku väe omamises. Kui sul ei ole enesekindlust mingis situatsioonis, aitäh seda vedes, siis pööra see ümber. Küsi endalt vastupidist. Mille suhtes selles situatsioonis ma ennast kindlana tunnen? Kuidas saaksin ma suurendada oma enesekindlust selles situatsioonis? Mida ma võiksin õppida, et suurendada oma enesekindlust selles situatsioonis? Ja ta soovitab teha nimekiri kõigest sellest, mille suhtes sa ennast enesekindlana tunned. Isegi ja just nendest asjadest, millel ei ole selle antud situatsiooniga mitte midagi pistmist. See on nii armas sinust. Aha. Aga ma sain vist... Okei, aitäh. Jah, et lihtsalt tee nimekiri kõigest, mille suhtes sa ennast enesekindlana tunned. Sest nüüd ta toob jälle selle välja, me kipume fokuseeruma sellele, kus on meie puudujäägid. Ja see on sellepärast, et me oleme kasvule orienteeritud liik. Me tahame näha seda, kus on puudu, et me saame sinna juurde teha, me saame seda juurde teha. Aga selle asemel, et nagu ongi, me kipume fokuseeruma alati selle, mis vajab parandamist, selle asemel, et näiteks fokuseeruda küllusele. Sellega me ise teeme omale karu teene. Nii et üks sammudest, mida teha, on aru saada, kus on su isiklik vägi. On ära tunda, mille suhtes sa oled juba enesekindel. Kui sa tunned ära oma enesekindluse, siis need kohad, kus sul seda pole, ei kõiguta sind enam nii väga. Ma loodan, et make sense. Näiteks sa võid olla täiesti enesekindel kokkamises. Näiteks sa oled väga hea kokk. Või oled sa võimeline aitama teisi inimesi emotsioonidega. Või oskad sa autot parandada. Või oskad sa hästi joonistada, maalida. Võib-olla sa oled kunstnik. Või saad sa aru näiteks keerulistest kontseptsioonidest. Sul on võib-olla suurepärane aju igasuguseks selliseks asjaks. Võib-olla oled sa hoopis hea organiseerija. Aga midagi sellist, millega sa ei pea ennast teistega võrdlema, aga mis on sinu jaoks nagu selline, mida sa oled nii-öelda eneses mõistetavaks pidanud? Sest see on tihti peale, see vaata Access siis ka ütleb seda, et mida me oleme eneses mõistetavaks pidanud, mis on tegelikult meie tugevus. Et vaata üle, tee see nimekiri, kus sul on see, milles sa oled enesekindel, milles sa oled hea? Võib-olla see on lihtsalt see, et sa võib midagi annes. Võib-olla sul on rohelised näpud, sa oskad hästi aiatööd teha. Võib-olla sa oskad laulda suurepäraselt ilusti, tantsida. Mida iganes on ju. Ja pea meeles mitte üks oli aegus. Jah, oli aegus mitte ükski meist ei osanud kõndida. Me ei olnud enesekindlad kõndimises. Aga nüüd oleme me kõik nii enesekindlad, et meil ei tule pähegi see oma nimekirja panna, on ju. Nii, ja number 8, see on nüüd suur teema. Tule välja ohvri rollist. Jah, Tiil ei välista seda. Tiil ju ise oli piinamise ohver. Inimesi kogu aeg vägistatakse, tapetakse, kasutatakse ära. Iga päev. Ja need on asjad, mis langevad kategooriasse, on tehtud ohvriks. Inimesi on tehtud ohvriks. Kas ohvrid eksisteerivad? Hell yes, ütleb tema. Jah, loomulikult nad eksisteerivad. Ja siis ta ütleb ka, aga ka ei eksisteeri. Me oleme kõik lihtsalt ohvrite ohvrid, mõtle selle peale. Inimesed ei tee kellelegi haiget, kui nad ei ole ise haiget saanud. Kui me võtame selle teadlikkuse omaks, siis on tegelikult meilgi lihtsam. Reaalsusest rääkides, sina oled see, kes sai selles situatsioonis haiget. Okei, aga tead mis, see ei muuda midagi. See on üks raskematest asjadest selle juures seedida, kui sa oled tõesti, kui sind on ohvriks tehtud, kui sa oled olnud ohver.
Stiil võib seda ise kinnitada. Fakt, et sind tehti ohvriks, ei muuda midagi. Ja kindla peale ei tähenda see, et teine inimene, kes sulle haiget tegi, võtab kunagi vastutuse selle eest. Ta võib seda teha, aga see ei tähenda seda automaatselt. Inimesed teevad suure vea, neile meeldib otsida süüdlast või süüd ja oletavad, et vastutus käib sellega käsi käes. Ei käi. Vastutuse ja vea ja süü vahel ei ole suhet. Selles maailmas, kus igal olendil on vägi. Vastutuse võtmine ei ole süü omaks võtmine. See ei tähenda, et sa lased kellegi, kes sulle haiget tegi vastutusest vabaks. See pole midagi muud, kui tunda ära oma enda isiklik vägi. See on aktiivne emotsionaalne enesealalhoid ja väestamine. Saate aru? Et see ei tähenda, et sa nagu ütleksid, et oh, et ta ei ole süüd või et nagu... Et ta nagu ei ole süüdi selles, aga sa lihtsalt sa ei jää sellesse kinni. Sa ei ela oma elu sellest rollist. Siin ma jõuan selle juurde hiljem ka. See on päris pikalt kirjeldab seda siin. Nii siis. Teiste sõnadega, see pole mehe süü, et tal on vägivaldne alkoholikust isa. Aga isegi kui see on tema isa süü, ei tähenda see, et ta ise tunnistab oma süüd, korjab kokku killud ja proovib parandada oma poja elu, kelle kallal ta vägivallatses. See tähendab hoopis seda, et kui see mees soovib elu, mis tundub talle hea, on pall tema nurgas. Tema ise on see, kes korjab kokku killud ja leiab uued tervendavad suhted ja terveneb. Ei ole oluline, et miski sinu elus on kellegi teise süü. Seda ta mõtleb, see ei muuda midagi. See ei ole oluline, et kellegi teise süü on see, mis sinuga juhtus. See ei ole garanteeritud, et ta iial võtab vastutuse seda parandada. See tähendab, et seetõttu on vägi ja vastutus sinu kätes. Isegi kui see ei ole sinu süü, et muuta situatsiooni selleks, mida sa soovid. Vaata vastutust sedasi. Kujutle, et maailm on vastus ja võimekus. See on siis sõnadest response, vastus ja ability. Responsibility on vastutus. Response, vastus ja ability on võimekus. Sisuliselt viib see välja võimekuseni vastata. Võimekus vastata. Responsibility. Võimekus vastata. Kas sul on alati võimekus vastata? Jah. Nii et millisel moel saad sa vastata, et tuua esile, mida sa soovid? See on nüüd see küsimus jälle, mida küsida. Mis sinuga juhtus? Juhtus. Seda ei saa panna mitte juhtuma. Sa ei saa seda tühistada. Sa ei saa seda mitte juhtuda enam. Ainus küsimus, mis on jäänud, on see, mis sa sellega nüüd edasi teed. Ja nüüd ta toob välja selle, et mitte nagu... Et sa ei peaks tundma, et sinust üle sõidetakse, sest väga palju on nagu tehakse, häbistatakse seda ohvrimeelsust, ohvrirolli. Ja see on tegelikult, see on raske inimestele, kes on ohvriks tehtud. Sest tegelikult tuleb, nendel on tänu sellele, et see ohvriks tegemine on häbistatud, ohvriks olemine on häbistatud, on neil raske protsessida läbi neid tunded, mis tulevad kaasa sellega, et sa oled ohvriks langenud. Umbes nii, et ei ole isegi nagu ei oleks üldse õige sellest mõelda isegi mitte. Ja Tiil ütleb, et see ei ole see, millest ma praegu räägin. Ja tausalt öeldes, siis tegelikult on kriitiline, et kui sa oled langenud ohvriks, siis sa protsessid täielikult läbi kõik, mis on seotud sellega, et sa olid ohvriks. Protsessid läbi kõik need tunded, kõik need emotsioonid, kõik, mis üles tuleb. Hoolitsed armastavalt selle osa või nende osade eest endas, kes tunnevad, et neid on kuritarvitatud. See on väga oluline, sest meil on enese armastumisega vaja tegeleda. Meil on vaja kuulata iseennast, mõista iseennast, armastada ennast, hoolitseda enda eest.
sa pead seda tegema, et terveneda. Sul on vaja seda tunnistada. Ja siis, kui sa oled need tunded ja emotsioonid läbi protsessinud, siis nüüd, mis sa saad edasi teha? Põhjus, miks sa võid tahta jääda sellesse ohvri rolli, on see, et mingil viisil see teenib sind. Ja ka selles ei ole midagi häbiväärset. Sul on lihtsalt näiteks, võib-olla on sul meeleheitlikult vaja kedagi veenda, et sina oled süütud, sina oled hea. Et siis nad otsustaksid sulle armu anda. Et siis kasutavad nad oma energiat, et teha sinu jaoks midagi, mis on sinu jaoks hea. Aga see on jälle väe paigutamine teisele. Sa annad oma väe teisele. Ja kui nad näevad, et ma võin mõelda, et kui nad näevad mind süütuna, võtavad nemad vastutuse, et teha midagi, mis toob mulle, mida tahan, mida mina tahan. Ja see on ohvri meelsus, see on ohvri rollis olemine, ohvri mentaliteet. Olles ohvri rollis, teeme me katset panna ennast teiste inimeste kätesse. Nüüd, kui sa näed, et sa teed seda, küsi endalt järgmine küsimus, mis on väga raske küsimus, aga nagu tiil ütleb, tuleb olla endaga jõhkralt aus. Millist positiivset asja ma saan või püüan saada, kui ma kaeban teistele või räägin neile, kui palju ma olen haiget saanud? Millist, mida ma soovin sellest saada, sest ma ei tee seda lambist? Me ei kaeba teistele, sest niisama. Me tahame sellest midagi saada ja mida me sellest saame? Küsi endalt päris ausalt, mida ma sellest saan. Ja kui sa oled seda teinud ja sa on selle vastuse ja selle läbi protsessinud, siis sul ongi vaja ainult teha valik, kas sa soovid jääda sellesse positsiooni. Või teenib teistsugune lähenemine sind paremini. Kuidas sul saab olla selles asjas võimupositsioon? Siis sa saad seda küsida, kuidas mul saab olla selles samas asjas võimupositsioon. Kuidas tundub? Kas make ib sensi? See on see väljend, mida mina ei ole leidnud veel head eestikeelset vastet. Kas make ib sensi? Nii, kus maal me oleme? Issakene, juba 52 minutit. Aga juba peaaegu varsti hakkame valmis saama ka. Number 9. Kus iganes on võimalik, tee kindlaks, et sina oled põhjustaja või mõjutaja rollis, positsioonis, selle asemel, et olla mõjutatud positsioonis. Me elame universumis, mis baseerub põhjuse tagajärje seadusele. Me ei ole mõelnud sellele, et see on meie võimuses olla ühel või teisel pool võrrandit, aga meil on mõningane võim selle üle. Me elame universumis, kus kõik, mida inimesed teevad, meid mõjutab. Ja kõik, mis meie teeme, mõjutab teisi. Aga need on kaks erinevat positsiooni. Liiga tihti laseme me endal jääda mõjutatud olija positsiooni. Nüüd ta toob välja selle, näiteks ettevõtjad on sellest aru saanud. Kui sa oled positsioonis, kus sa saad olla kellegi poolt vallandatud, siis oled sa nende poolt mõjutatud. Ettevõtjad on otsustanud panna ennast mõjutaja või põhjustaja positsiooni. Mina olen see, kes loob kõik segadused oma elus nii-öelda oma maailmas. Inimene, näiteks kes iganes inimene, olles suhtes, kes lihtsalt süüdistab oma partnerit kõikides negatiivsetes või mingis teatus negatiivses mustris, mis suhtes ilmneb, on oma partneri poolt mõjutatud. Ta tunneb, et tema on mõjutatud olija. Kuidas ta saab ümber lülituda mõjutaja positsiooni? Tundes ära enda rolli selles mustris, võttes vastutuse enda rolli ees selles mustris, kuidas ta ise sellesse panustab? Mida tema teeb selleks, et see negatiivne muster kordub? Ja tundes selle ära ja tundes ära kõik, mis on meie oma, ja muutes, mida me saame, põhinedes sellele teadlikkusele, kui me küsime seda, et mis on meie roll, mis on meie, mis moodi meie oleme panustanud sellele, see on teadlikkus. Ja kui me seda siis muutma hakkame, siis me lülitame ennast mõjutaja positsiooni.
et iga kord , kui tunned , et oled situatsioonis , kus sa oled kellegi teise poolt mõjutatud , küsi endalt seda küsimust . palju küsimusi on , oh kui palju küsimusi on , ma pean ikka pärast üle käima ja küsimused kirja panema . kuidas ma saan kohaneda selle situatsiooni reaalsusesse , et lülituda tagasi mõjutaja protsessi , põhjustaja positsiooni , mitte protsessi , selle asemel , et olla mõjutatav . kuidas ma saan kohaneda selle situatsiooni reaalsusesse ? Et lülituda tagasi mõjutaja positsiooni , selle asemel , et olla mõjutatav . vot nii , number 10 . järgne oma soovide põhjatähele või põhjanaelale . see läheb hästi kokku selle sama teemaga , kus oli truuks olemine . Tšau , Kairit , jõudsid peaaegu lõpuks kohale , küsi üks number ka . 39 on eesti keeles , 53 on inglise keeles . soov on kõik meie soovimine ongi kõik . mäletad võimu definitsiooni ? mäletad ? see on sellest , et tuua esile seda , mida sa tahad . on ju ? võim , vägi on see , et tuua esile seda , mida me tahame . soov on kaasatud väkke , soov on väe osa . pühenda oma energia oma soovidele , oma väärtustele , mis on sulle tähtis ja tähendusrikas . järgne neile , kui kompass näitab põhja . nagu ta enne ütles , et pühenduda paned sa kogu oma energia sellesse . see tähendab mentaalset , füüsilist ja emotsionaalset fookust ja tegusid . sinu isiklik vägi on seotud sellega , et kutsuda esile seda , mida sa tahad . see tähendab pühendumist sellele , mida tahad . mis on tähendusrikas , mis on tähtis ja mida sa väärtustad , on hädavajalik isikliku väe jaoks . hei , Sabrina , küsi ka üks number . kohe varsti lõpetame selle teema ära , siis loen numbrid ette . niisiis , tehes seda , järgnedes oma soovide põhjanaelale , teeb see sind oma elu juhiks , selle asemel , et olla kaasreisija . aga ma pean sind hoiatama või noh , Tiil peab sind hoiatama tehes seda , pead sa olema valmis minema erinevas suunas kui teised inimesed . ning see võib tähendada seda , kui sa näiteks oled , kui sa oled mässaja , et see võib tähendada seda , et sa lähed samas suunas , kuhu kõik teised lähevad . ja see mässajate jaoks võib see olla päris keeruline . sulle 50 kaja , nägin , aitäh . seda tehes tähendab , et sa oled valmis rahva seast välja paistma . võib see seda tähendada ? ei pruugi . seda tehes jätkad sa minemist oma põhjanaela suunas , vaatamata sellele , kui palju sind survestatakse . ja see tähendab ka seda , et sind tehakse näiteks valeks selle eest , mida sina tahad . mis Piret , mis sa lajad , teed oma lolli asja ? ei huvita , lähen edasi oma põhjanaela poole , lähen liigun oma soovide poole . ükskõik kui palju naerdakse , õnneks väga palju ei naerda enam . siis ta ütleb ka , et on piisavalt palju situatsiooni , kus see , kus on täielikus joonduses hoopis võtta oma vägi ja minna istudagi tagaistmele ja lasta kellelgi teisel oma väega esiistmele istuda . ja ta ütleb , et ta räägib sellest rohkem teemades , kus ta õpetab suhete kohta , muide . aga on ka palju selliseid situatsioone , kus asi üldse ei olegi esiistmel olemises . aga selle praeguse teema jaoks , mis meil siin praegu on mis on siis oma väe omamine , tänu selle jaoks on meil vaja aru saada , et see on meie võimuses , alati on meie võimuses valida , kas anda kellelegi see esiiste või mitte . see on meie valik ja see tähendab seda , et meil on võim , meil on vägi . vot nii , selline äge teema oli täna ja saigi otsa . alati nii pikad videod ja ma loodan , et te ikka kannatate ära need teemad . nii , kes see mul siin siis on küsinud ? Kairit küsis 15 . 15 . huvitav , ma mõtlesin ingliskeelse . võib-olla on vaja ingliskeelses .
aga mille eest oled tänulik just praegu on eesti keeles , inglise keeles oli see everything is always working out , aga mille eest oled tänulik just praegu , see on ka väga hea küsimus . Sabrina küsis 33 ja Kaja küsis 50. 33 Sabriinane . Loovus nõuab julgumust julgust . No loovus nõuab julgust veendumustest lahti lasta . vot selline huvitav asi , Harry Frommilt . Make ib sense , jah . nii , ja Kaja tahtis 50 inglise keeles . The most important thing you can give your children või mis iganes oma lähedastele is your time . kõige tähtsam asi , mida sa saad oma lähedastele anda , on sinu aeg . vot selle kirjutas mulle üks sõber turu pealt , Ryan , kes veedab palju aega oma pojaga koos . Nad teevad aeda muide , kes teeb siin ka oma aeda , kes kasvatab omaenda toitu , käsi püsti . kes kasvatab omaenda toitu ? noh , mina siin ei saa tegelikult tõsta kätt püsti , mul on mõned puud , aga mul üldiselt ei ole . oli huvitav , on ju ? aitäh , Aurora . Aurora . No kas teeme selle ka või ? energiatõmbe ka või ? ma tean , et juba on tund aega läbi , aga kes viitsib jääda , siis teeme ühe energiatõmbe või meditatsiooni või mis iganes välja tuleb . mul on trumm ka kaasas , ma ei tea , kas ma veel kasutan teda . on ju , Tiivi , just nimelt , mulle ka meeldib see , kuidas Tiil paneb asjad sellisesse . sellisesse nagu konteksti , et nagu on kohe , ongi võimalik kohe midagi muuta . tundub mõistlik , on arusaadav või muud seesugust . no ma tund- , no vot , see ongi , see oleneb olukorrast . okei okay, , no anyway , olete valmis ? hakkan pihta  leia omale mugav asend , kes ei soovi kaasa teha , kes soovib uttu tõmmata , siis aitäh teile , et te tulite ja kes , ahaa , no näed , vilekas , väga hea . et kes soovib jääda energiatõmbeks , siis leia omale mugav asend . kus sa saad mõnusalt lõdvestuda , kui sa saad pikali olla , on veel eriti hea , kui sa saad klapid panna , siis kui ma trummima hakkan , siis klappidega on trummimine ülihea  kui sul on vaja vett juua enne , siis joo vett . ma joon iseenda jaoks . olen siin tund aega vahutanud . natukene . nii . leian endale mõnus asend . siruta ennast ka natuke ja võib-olla oled ka natuke kangeks jäänud  ja siis , kui sa oled endale mõnusa asendi leidnud , siis hakka hingama sügavamalt sisse ja välja . iga kord , kui sa siis , kui sa välja hingad , siis sa lõdvestad oma keha . lõdvestad oma keha füüsiliselt . tunnete , kuidas kõik , kuidas nagu pealaest jalad alla , nii su keha järjest pehmeneb , lõdveneb , lõdvestub  muutub mõnusaks , pehmeks , raskeks . kogu see olemine muutub mõnusaks . ole kindel , et sul ei ole segajaid . et sul on mõnus , turvaline olla . ja võid kutsuda enda ümber nagu sellise toetusringi nii-öelda , nagu mis on sinu või mis või kes on sinu jaoks turvaline , need võivad olla inglid , võivad olla meisterõpetajad , meistertaimed isegi näiteks  kutsu nad enda ümber , see võib olla ka lihtsalt , võivad olla ka lihtsalt mingisugused väeelemendid sinu jaoks , võib-olla mõni suur kivi või isegi väikegi , võib-olla sa võid ka oma kristallid sinna enda ümber mõelda , need võivad olla inimesed , nende mingi teatud inimese või inimeste energiat , mis on sinu jaoks toetava energiaga . või loomad või müstilised olendid ja kutsu nad sinna enda ümber  siia praegu enda ümber . kui soovid , ei pea .
et sul peaasi on see, et sa tunned ennast turvalisena, sa tunned ennast kaitstuna ja sa saad lõdvestuda mõnusasse olemisse, hinga sisse ja välja. Ja välja hingates lõdvestud järjest rohkem ja rohkem. Kujutle, kuidas sa lõdvestud oma päikesepõimiku enda nabapiirkonnas. See on sinu päikesepõimiku tšakra, sinu kolmas tšakra, sinu rõõmu ja sinu väe tšakra. Kujuta ette, kuidas sa selle lõdvestad selle piirkonna ja kuidas ja tunneta, kuidas sinu sees selles piirkonnas nagu energia pöörleb. Ja võib-olla avaneb. Ja kujutle, kuidas sa avad oma kroonchakra ja tõmbad läbi oma kroonchakra, tuleb sinusse kollane valguse kiir. See ongi sinu isikliku väe toetuseks. Kollane valguse kiir. Kuidas see tuleb niimoodi? Tulebki läbi su kroonchakra sinu nabapiirkonda, kohe sinu nabapiirkond siia päikesepõimikusse ja toob sellesse energiat juurde, palju-palju energiat juurde. Näe kohe, kuidas see muutub kirgemaks, kuidas see tšakra avaneb, kuidas ta terveneb sinu silme all. Võib-olla sa tunnetad seda, võib-olla sa ei näe mingeid visuaale, võib-olla sa lihtsalt tunned seda, kuidas nagu sinu sees nabapiirkond muutub mõnusaks soojaks. Muutub mõnusaks. Kergemaks muutub kogu su olemine. Võib-olla su emotsioonid muutuvad. Võib-olla tulevad üles mingid emotsioonid, mis on olnud alla surutud. Võib-olla sa hoopis nutad. Võib-olla sa hoopis naerad. Mis iganes emotsioonid tulevad, valideeri seda kõike. Kõik on põhjendatud, kõik on õige. Ära suru midagi alla, ära tee midagi valeks. Kõik emotsioonid, mis sul üles tulevad praegu, mis iganes moel, kõik on õige. Ole kõigega kohal, iseendaga kohal, täielikult siin ja praegu. Võta vastu, see tervendav kollane valguse kiir universumist. Universum soovib, et me avardume. Universum soovib, et me terveneme. Universum soovib, et me avardume. Ja kujutle, kuidas su jalataldades kasvavad juured maa sisse. Kujutle, kuidas ema maa võtab armastavalt su juured vastu. Ja lase nendel juurtel kasvada kuni maa südamesse välja. Kui sa näed mingeid värve. Väga hea, kui sa ei näe, ei ole midagi hullu. Põhiline on see, kuidas sa tunned ennast. Kuidas sa ennast tunned? Kas sa tunned, et maa alati toetab sind, alati kaitseb sind? Ema maa armastab meid. Näe seda, kuidas kui tunned seda armastust ema maa südames. Ja sinu juured lähevad tema südamesse. Ja saavad sealt seda armastust. Ja läbi nende juurde jõuab see armastus sinu südamesse. Tunneta seda, võta see täielikult vastu. Lihtsalt visualiseeri, kujuta ette, kuidas see tunne on saada osa sellest piiritust, tingimusteta, kõike hõlmavast, emalikust, tõeliselt kõige tugevamast armastusest, kõige ilusamast ja vastuvõtvamast armastusest, mida sa suudad ette kujutada. Võid kujutada ennast oma hingekoju, kui sa tead, mis see on. See on see koht, kus sa saad alati minna sinu loomingu maailm nii-öelda. Et sul on hea olla, sa oled turvaline. Sa tunned, et sul on kõik võimalik. Ja kuidas see tunne on, häälest ennast sellesse tundesse, kuidas see tunne on, kui kõik su soovid on täide läinud. Kuidas see tunne on?
lihtsalt kujuta seda tunnet enda sees. Kõik su soovid on täide läinud. Luba endal seda tunda lihtsalt praegu. Võta seda kui mängu. Kui see on sinu jaoks väga võimetu, siis praegu sa lihtsalt mängid seda. Sa lihtsalt lubad endal seda tunda, kuidas see siis oleks. Kui sa oleksid lubanud kõikidel nendel soovidel, mis sul on, täituda. Nüüd see ongi nii. Hinga. Lõdvestu veel sügavamalt sellesse olemisse. Kõige olulisem on lõdvestuda. Olla lubamises kõigega, mis on. Ka kõik need, ka kõik see ärevus, mis üles tuleb, võib tulla. Ole sellega lihtsalt kohal. Praegu ongi oluline olla kohal. Vaatleja, tundja, kogeja. Kuidas sa ennast siis tunneksid, kui kõik, mida sa oled iganes soovinud, on täitunud? Sa oled lubanud endal need asjad vastu võtta, et on täitunud. Nendes situatsioonides tunneta seda tunnet, mis sinus valitseb. Sa oled oma väes. Kõik, mida sa oled soovinud, on täitunud. Sa saad soovida kõike, mida sa tahad. Sa saad seda kõike lubada. Saad vastu võtta kõike, mida sa soovid. Oma elu troonil. Sa oled oma elu kuningas, kuninganna, looja. Ja mitte üleolevalt ja teisi alla tallates, vaid lihtsalt oma väge tunnistades, lubades. Saades aru, et ka kõigil teistel on oma väge. Ja sellega nad ei võta sinult väge ära ja sina ei võta neidelt väge ära. Thank you.
sellega täielikult kohal. See oled sina. Sina oma väes. Tegemas kõike, mida sa oled soovinud. Vastu võtmas kõike, mida sa soovid. Thank you.
üles oma vägi, kinnita see teadmine, et sa oled nüüd valinud astuda oma väkke, oled valinud oma väe, oled valinud olla lubamises oma soovidega, kuulad oma intuitsiooni, järgned oma südame kutsele, isegi siis, kui teised seda eitavad, valeks teevad, kui sina tunned, et see on sinu südame kutse ja sa ei tee sellega mitte kellelegi midagi halba. On salvestada see oma energiakehasse, oma teadlikusse. See on sinu teadlikus nüüd. Ankurda see, joonda ennast sellega. See oled sina tegemas enda asja. Tee veel paar sügavat sisse ja veel hingamist. Iga kord, kui sisse hingad, tõmba kokku kogu oma vägi, kogu oma energia, kõik, mis oled sina. Ja välja hingates joonda see enda olemusse, joonda see endasse, joonda ennast sellega. See on sinu energia, see on sinu vägi, see oled sina, see on sinu teadlikkus. Kui sul on vaja seda mitu korda teha, tee seda mitu korda. Aitäh sulle. Ilusat õhtut sulle. Ja kes soovib selliseid... Noh, ma nii pikki videosid ei tee, aga ma teen igapäevaselt mina ja Pilleriin praegu. Mul on küll ka Ingrid, aga Ingrid on natukene eemal praegu. Meil on selline grupp nagu energiamängud Piretiga, kus siis mina ja Pilleriin teeme aktiivselt igapäevaselt energiatõmbeid erinevatel teemadel. Nii et kui sa tunned, et see panustas sulle, ja soovid seda igapäevaselt kogeda, siis anna mulle teada, mul on selline grupp nagu energiamängud Piretiga. See on siis üldiselt on ta tasuline grupp, aga nüüd me oleme teinud uksed lahti kuni mai lõpuni. Ehk siis kui sa tunned, et sa rahaliselt panustada ei saa, siis ehk leiad mõne muu viisi, kuidas panustada, näiteks kas või oma aktiivse osalemisega. Ja ka iseenda valikutega kapist välja tulla vahel, teha ise mõned videosed, postitusid seal ja et anna teada, kui sa ei leia seda gruppi üles, siis küsi minu käest. Ja see on tegelikult mul siin Piret Firefairi Eesti lehel on ka kinnitatud see kutse sinna gruppi, kus on ilusti kirjas, mis sa selleks tegema pead. Ma ootan nüüd motivatsiooni kirja sinult ja just, et kui sa ei saa rahaliselt panustada, siis millise panuse sa soovid omalt poolt anda ja just nimelt, et ära korda vastu võtta seda, mis on sinu ja ole see, kes sa oled, vastu oma väkke, järgi oma südame soove ja
aitäh teile ka kõigile . aitäh , et te tulite vaatama ja kellega me siis ei näe grupis , siis näeme järgmisel laupäeval .